Mba'éichapa oĩ ñane ermanokuéra Noruega, Rusia ha Ucrániape? Avei mba'éichapa hetaitereive oĩ oestudiáva la Biblia ko múndo tuichakuére? Ipahápe, jareko peteĩ anúnsio neporãmbajepéva, aníke pekambia de kanál. Ko mes de enero guive ñañepyrũ jeýma jareko umi asamblea de circuito en persona ha umi escuela-kuéra. Javy'aiterei rasa ikatu jeýta haguére ñañembyaty ñane ermanokuérandi. Ha ni ndaja'eséi mba'eichaitépa javy'áta umi aty guasu tres diaguápe. Oiméne chéicha avei peha'arõitereíma pe primer kántiko japurahéitava pe aty guasúpe. Hetaiterei ñane ermanokuérandi, miles voi. Ko'ág̃a jahechamíta mba'éichapa oho hese pe proyecto Ramapo-pe. Rovy'aiterei romombe'úvo peẽme, el 28 de diciembre de 2022, pe Junta Municipal de Ramapo ome'ẽ permiso oñepyrũ hag̃ua pe construcción ha ojeity hag̃ua umi yvyramatakuéra. Ko permiso iñimportanteterei, porque opermiti pe proyecto osegi adelante. Oñeñepyrũtama ojeity umi yvyramatakuéra enero de 2023-pe, ko mes guive. Jahechávo mba'éichapa ko proyecto okakuaa ohóvo, ñañeñandu jey Woolwich ojejapórõ guaréicha. Upérõ hetaiterei ermáno ojofrese omba'apo hag̃ua. Ojeva riremi Brooklyn-gui, ermáno Lett olee peteĩ kárta omboúva pe Cuerpo Gobernante. Ko'ág̃a ñande proyecto ohorei hína hese. Pévare opyta porãitereíta jahendu jeývo pe kárta 2016-pe guare. Kóva ningo ha'e pe primera adoración matutina jajapóva ko ñane Central Mundial pyahu guive. Mba'éichapa che hermanokuéra, ko informe-pe jahecháta mba'éicha. Che maitei rory enterovépe g̃uarã, tapeju porãite ko ára porãitépe, jadisfruta hag̃ua peteĩ reunión neporãmbávape. Upevarã japuraheimi pe puraheimi pe purahéi número 84 ha upéi ñañembo'éta. Purahéi 84. Ore Ru Jehová reiméva yvágape, agradecido roime ndéve hetaiterei mba'e neporãva reme'ẽgui oréve heta árare ha añetehápe rekuida orerehe ko'ãichagua reunión rupive, pórke añetehápe pe tembiguái jeroviaha ha iñarandúva ombohasa siémpre oréve pe aliménto espirituál káda semánape g̃uarã. Ciertamente pe informasión reme'ẽva oremokorasõ rory, pórke rembohasa oréve katuete umi roikotevẽvakuete. Ha upévare roagradese ndéve Jehová. Pende espíritu toĩmi ko kongregasióndi ha rodisfruta ko'ãichagua rreunióngui. Avei Jehová roñembo'e umi ore ermáno ha ermanakuéra hasykatúvare térã oiko asývare, térã umi ermáno ha ermanakuéra oĩhápe oikóva oĩháme sarambi ha térã ojepersegi jepe. Jehová entéronte ore hína ha'e ne família ha upévare roñembo'e hesekuéra avei, eñangarekomi avei hesekuéra. Avei Jehová umi ermáno prekursór ha prekursorakuéra ha entéro puvlikadór oĩva ko kongregasiónpe, torresivi pene vendisión, pende espíritu sánto, ikatu hag̃uáicha enterovetéva rovy'a nendive. Perdón rojerure ore fáltare ha nde Ra'y Jesucristo rérape ro'e ndéve. Amén. Ha'éma haguéicha, ko este día jaguereko alimento espiritual iporãva jarresivítava, ha'éva hína pe téma iñimportánteva hína Jehová oipytyvõta neipytyvõta rekumpli porã hag̃ua oimehaichagua asignasión. Péape jahecháta hína pórke entéro jaguereko peteĩ asignasión. Primeroite voi ñañe'ẽtaramo ñañe'ẽ pe asignasión de predikár, ajépa? Péro oĩ hetave mba'e jajapóva hína. Ha oexplikáta ñandéve kóva ko témape mba'éichapa Jehová oñangareko ha oñatende káda únore ñanepytyvõ ñakumpli porã hag̃ua ñane asignasión. Avei jahecháta pe mba'érepa iñimportanteterei pe músika. Pe músika pe japurahéi. Ha mba'éichapa ymave ra'e había sido umi israelita-kuéra pe músika omomba'eterei va'ekue hikuái avei pórke omomba'eguasu Jehovápe upéva. Jahecháta mba'éicha rupípa iñimportánte jareko en kuénta upéva avei. Ha upéi jahecháta pe jaiko cristiano teéicha pe téma hína pe informe número uno del Cuerpo Gobernante. Upe rire jarekóta lívro, estudio de lívro mbykymíntema. ¿Por qué? Porque pe informe número uno media hora voi ohupyty. Entonces pe, pe estudio de libro jarekóta mbykymíntema. O sea, 15 minútontema hembýta. Bueno, de todas maneras, este día jarrecibíta información neporãva. Jajesarekókena pe información-kuérare. Añetehápe ha'e haguéicha pe téma ha'éva hína Jehová nepytyvõta rekumpli porã hag̃ua oimehaichagua asignación. Iñimportánte ñandéve g̃uarã pórke entéro jaguereko peteĩ asignasión. Japredika ha'e peteĩ asignasión. Ótro katu oreko ótra asignasión kómo siérvo ministeriál, kómo prekursór, prekursóra. Asignasión jaguereko. Ha sapy'ánte jareko párte ko platafórmape avei ha jepeve jaryryipa voi sapy'ánte jajapóta jave la ñande párte, péro mba'éicha javépa Jehová ñandepytyvõ hína. Sí, iñimportánte upéva jareko en kuénta pórke añetehápe umi levitakuéra oñangarekóva umi okẽre oreko va'ekue peteĩ rresponsavilida tuichaitereíva. Jahechamína pe Primera de Crónicas 9, 26 ha 27. Upépe he'i, Oĩ va'ekue cuatro guárdia oñangarekóva okẽre, umíva hína umi héfe orekóva pe kárgo de konfiánsa. Ha'ekuéra levita ha oñenkarga umi kotýre ha umi tesóro oĩvare Ñandejára tee rógape. Umíva apyte, umíva opyta va'ekue pyharekue entéro oñatende hag̃ua Ñandejára tee róga, pórke oreko ikárgope umi guárdia, guárdiape, umi guárdiape. Ha'ekuéra oñenkarga avei pe lláve ha oavri umi okẽ káda pyhareve. O sea que umi levitakuéra orresivi va'ekue informasión, digo, responsabilidad iñimportantetereíva. Ñaimahinamína, pe témplo iñimportantevéva ko yvy ape ári oĩ va'ekue ikárgopekuéra oavri hag̃ua ha omboty hag̃ua ha oñangareko pono oike oimeraẽnte oike, oike arã añetehápe umi oike arãnte upépe pe témplope. Ha ha'ekuéra oñenkarga upéva ha pyharekue ndokéi va'erã hikuái oñangareko rupi umíva. Añetehápe tuicha responsabilidad. Pero, pero ha'ekuéra oreko he'i voi pe texto jaleé va'ekuépe he'i ha'ekuéra de confianza. Jahechakuaápa pe información de confianza. Ha ñande avei jaguereko heta responsabilidad oñeme'ẽva ñandéve, primeroite voi japredika ha'e peteĩ responsabilidad tuicháva, porque ñaipytyvõ hína peteĩ tapichápe oiko hag̃ua chugui testigo. Ñañeimahinamína, upéva pe tapicha ikatu avei hína oĩ pe nuevo múndope ñandéicha avei ñanendive. Así es que responsabilidad vaicha vyrorei, pero hekove oĩ ñande pópe ja'eséramo g̃uarã en el sentido de que ñaipytyvõva'erã chupekuéra, ajépa. Pero hetave responsabilidad ningo oĩ ha avei jarekokuaa en cuenta de que ñande avei ko'ág̃a ñaipytyvõva'erã umi héntepe oadora hag̃ua Ñandejárape ha upéva peteĩ responsabilidad tuichaitereíva. Upévare iporãta hína ñande jasegíramo umi ejemplo omoĩ va'ekue ñandéve umi guardia, umi levita ymave guare. Ajépa nde. Péro jahechakuaáramo upéva jaikuaáta avei de que mba'éichapa Moisés tiémpope oĩma va'ekue voi peichagua responsabilidad. Ha justamente pe Primera de Crónicas 9, 17 ha 20 ápe, upépe ohechauka ñandéve de que oñangareko pe tabernáculo, upérõ ndaha'éi templo kuri, upérõ tabernáculonte va'ekue, pero sin embargo Finehás omoakã va'ekue chupekuéra entéro umi guárdiape. O sea de que oĩ responsabilidad para cada uno okumpli va'erã. Pero mba'épa ikatu ja'e? Sapy'ánte ñande jareko hetaiterei responsabilidad ha ndajaikuaavéima ni mba'épa jajapóta hetaitereígui la responsabilidad. Pero sin embargo Jehová ñanepytyvõ. Mba'éichapa upéva ojapo? Bueno, por ejemplo, ñande ñatenderõ mba'éichapa Jehová ojapo va'ekue Finehás rehe japilláta hína. Por ejemplo, Primera de Crónicas eh, 9:20-pe he'i, Ymave Eleazar ra'y Finehás omoakã va'ekue chupekuéra, ha Jehová oĩ va'ekue hendive. Jahechakuaápa mba'éicha rupípa ikatu jajapo pe responsabilidad Jehová ome'ẽva ñandéve? Pórke Jehová oĩ ñanendive. Ajépa? Oiméne entéro ñapensa, no, péro péango superintendénte de sirkuíto mba'éichapa la ojapopa la ojapo va'erã, péango ansiáno mba'éichapa ojapopa la ojapo va'erã, ñañeporandu jepi sapy'ánte. Péro sin embargo, ojapopa siémpre. Ajépa? Mba'éicha rupi upéva? He'iháicha pe téxtope, Jehová oĩ ñanendive. Mba'éicha ñande jajapo pe predikasión? Ndaha'éingo natural ñandéve g̃uarã jajapo pe predikasión. Ñande ñaaprende, Jehová ñanembo'e ha jajapo. Ha mba'éicha rupi jajapo? Pórke Jehová oĩ ñanendive. Upeicha'ỹ rire, ni mba'evéicha nañasẽmo'ãi japredika, ndajapomo'ãi mba'eve. Péro Jehová oĩ haguére ñanendive, ha'e ñanepytyvõ. Ñapensánte upévare ha japilláta mba'eichaitépa ñanderayhu Jehová ha okuida ñanderehe. Ha okuida ha'e pe ivolunta ojejapo hag̃ua ha'e ojerureháicha. Pórke Jehová ñanepytyvõ. Ko'águi jahasáta pe tesóro ku'i oĩva la Bíbliape ha upéva pe kárgo ojapóta ermáno Ramón Escobar. Ikatúpa pemoñe'ẽ Primera a los Corintios, primera, perdón, Crónica 9:33. Hermana Angelina. He'i péicha, Ko'ãva hína umi opurahéiva, umi omoakãva umi levítape, asegún káda família. Ha'ekuéra oĩ va'ekue umi kotykuérape. Chupekuéra noñeme'ẽi va'ekue ótro traváho ojapo hag̃ua, pórke de diakue ha pyharekue ha'ekuéra oĩ va'erã pe oĩ va'erã preparádo ojapo hag̃ua itraváho. Iporãiterei. Upéicharõ, mba'érepa ja'ekuaa pe músika iñimportantereiha ñamomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape? Mba'érepa? Hermana Gloria. Pórke Jehová oiporu umi proféta umi profétape he'i hag̃ua hembiguaikuérape oñomba'eguasu va'erãha chupe porahéi rupi rupive. Ha ikatu hag̃uáicha ko'ã levita itiempove ohai ha oñensaje porã hag̃ua umi músika, ndojapói va'erã ambue tembiapo ojapóva umi ótro levita. Upéicha umi israelita ohechauka mba'eichaitépa iñimportánte chupekuéra g̃uarã umi purahéi omomba'eguasúva Ñandejárape. Bueno, excelente. Iporãiterei. Hermana Marta de ella. Sí, mba'eichaitépa iñimportante ajépa pe purahéi he'i oñekomenta haguéicha umi israelita jahecha mba'éichapa okopia umi levita opurahéi he'i Jehovápe g̃uarã. Bueno, hoy en día ñande japurahéi avei ko reunionhápe ñande py'aite guive porque Jehovápe g̃uarã hína, Jehovápe hína la japurahéi. Muy bien, excelente, ¿eh? Porãiterei. Avei, hermana Estelvina. Iñimportanteterei la purahéi Jehovápe g̃uarã, porque he'i que umi levita ojaparta voi kuri chupekuéra oñensaja, ohai ha oñensaja hag̃ua ha opurahéi hag̃ua pe, pe chupe g̃uarã, no? Entonces, ko ohechauka ñande que parte de adoración. Mba'e avei ñanembo'e que ñande avei japurahéi arã, por más que a veces che por lo menos ndarekói peteĩ tono iporãva ja'e chupe, pero apurahéi jave ha añatende jave umi létrare amomba'eguasu hína Jehovápe. Ah, ya, porãiterei, ¿ah? Muy bien, excelente. ¿Eh? Hermana Ceresara Inderera. Gracias. La música es muy importante porque es una ofrenda para Jehová y así la recibe él. Excelente, ¿eh? Muy bien, porãiterei. Ha mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, nepytyvõva ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Hermana Cata. Primera de Crónica 9:26 guive ohechauka umi portero levita oguereko va'ekue pe puesto de gran confianza he'i, porque ha'ekuéra he'i que oguereko va'ekue pe llave pe templo rokẽ oavri hag̃ua. Así que ha'ekuéra irresponsable va'ekue pe hembiapópe ajépa oavri hag̃ua pe okẽ. Mba'épa ikatu oaprende chuguikuéra? Ñandéve avei oñeme'ẽ ajépa pe tembiapo ñamombe'u umi héntepe pe noticia porã ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei oikuaa Jehovápe ajépa ha oadora chupe. Ha ñande responsable, ñane responsable va'erã avei ñakumpli hag̃ua ko tembiapo oñeme'ẽva ñandéve. Muy bien, excelente. Hermana María Luisa. Primera de Crónica 7:22, por ejemplo, chembo'e, ndaha'éi ko oñembo'énte va'erã che hermanokuéra rehehápe, sino che avei aĩ va'erã ijykerekuéra oĩramo hospital-pe térã peteĩ veloriohápe. Kóicha ajapóramo, ahechaukáta añetehápe ahayhuha chupekuéra, ha ndaha'éi ha'énteva che jurúgui rei. Muy bien, porãiterei. Hermana Villalba. Ha ko punto de Crónicas 9:33, qué importante ñande g̃uarã porque ha oje'éma haguéicha ha teko ndaha'éiva la demasiado importante ñande g̃uarã la cántico, por ejemplo. Sin embargo, ñande ñande jaikuaa que jamomba'eguasu hína Jehovápe y ha'e omomba'eterei todo aspecto de nuestro servicio, aunque sea michĩmi, aunque sea la jajapóva chupe g̃uarã. Ajépa. Muy bien, excelente. Hermana, hermana Irma. Primera de Crónicas 8:40 he'i que Ulam ra'ykuéra ha'eva'ekue guerrero ipoderósova oipurukuaáva arco arco ha flecha. Katuete ha'ekuéra oñentrena porã ohupyty hag̃ua ko capacidad. Ñane tiempo también ñande cristianokuéra ñave peteĩ guerra, pero en sentido espiritual, ajépa, ha ñane enemigokuéra ipoderosoitereíva ñandehegui. Así que ñañentrenava'erã ha'ekuéra ojapo haguéicha ñagana hag̃ua pe guerra. Muy bien, excelente. Avei, mba'éicha topave. Muy bien, agradecido. Muchas gracias porãiterei pene comentario. Aguyje avei ndéve, hermano Ramón. Ha jahasávo entonces jaguereko pe lectura bíblica, Primera de Crónicas 7, 1 al 10. Ha péva oleemíta ñandéve hermano Edgar González. Ñahendumi chupe la lectura. Isacar, perdón, Isacar ra'ykuéra hína Tolá, Púa, Jasub ha Simrón. En total, cuatro hikuái. Ha Tolá ra'ykuéra hína Uzí, Refayá, Jeriel, Jadmái, Ibsán ha Semuel. Ha'ekuéra omoakã umi ita'yrakuéra ypykue familiarépe. Tolá familiare ha'e va'ekue gerréro ipoderósova. David ogovernaha tiémpope oĩ va'ekue hikuái 22.600. Uzí familiare hína Izrahías, ha Izrahías ra'ykuéra hína Miguel, Abdías, Joel ha Isías. Ko'ã cinco omoakã va'ekue ifamiliakuérape. Ha hendivekuéra umi ifamiliare asegún mávapa ituakuéra ypykue familiare, oĩ va'ekue 36.000 soldádo ijehérsitope oĩva preparádo oho hag̃ua gerrahápe. Pórke ha'ekuéra heta hembireko va'ekue ha heta ifamília. Ha umi iñermanokuéra Isacar familiare ha'e va'ekue gerréro ipoderósova. En totál oñeanota chupekuéra 87.000, asegún máva familiarépa hikuái. Benjamín ra'ykuéra hína Belá, Béker ha Jediael. En totál, tres oĩ hikuái. Ha Belá ra'ykuéra hína Hesbón, Uzí, Uziel, Jerimot ha Irí. Ha'ekuéra oĩ cinco en total ha omoakã ita'yrakuéra ypykue familiarépe. Ha gerréro ipoderósova avei hikuái. En total oñeanota chupekuéra 22.034 asegún máva familiarépa hikuái. Ha Béker ra'ykuéra hína Semirá, Joás, Eliezer, Elioenai, Omrí, Jeremot, Abías, Anatot ha Alemet. Enterovete ha'ekuéra Béker familiare hína. Oñeanota chupekuéra asegún máva familiarépa hikuái ha mávapa omoakã ituakuéra ypykue familiarépe. Ha oĩ hikuái 20.200 guerrero ipoderósova. Ha Jediael familiare hína Bilhán ha umi ita'yrakuéra, Jeús, Benjamín, Ehúd, Kenaaná, Zetán, Tarsis ha Ahisaar. Ko'ãva kompletoite ha'e va'ekue Jediael ra'ykuéra, asegún máva mávapa ituakuéra ypykue. Ha'ekuéra oĩ va'ekue 17.200 gerréro ipoderósova, oĩva preparádo oho hag̃ua gerrahápe. Umi Supim ha umi Hupim ha'e va'ekue Ir ra'ykuéra. Ha Husim ha'e va'ekue Aher ra'ykuéra. Neftalí ra'ykuéra hína Jahaziel, Guní, Jézer ha Salum. Ko'ãva hína Bilhá familiare. Aguyje hermano Edgar, añetehápe lee porã la guarani porque héra hasy hína ndaha'éi la faciletéva jaleepa hag̃ua umi téra oguerekóva umi israelita, ajépa. Pero añetehápe recambia'imi la reñe'ẽ lája porque cada uno es diferente ha cada uno cada cosa ojapo, ajépa. Ha upéva he'ise hína de que ñañe'ẽva'erã hatãve, mbegueve térã pya'eve ikatu hag̃uáicha oñentende porã umi mba'e ñambo'eséva ha ñamokyre'ỹ hag̃ua umi ñanerendúvape. Así es que mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, ñañe'ẽ hatãvéramo ningo es porque jaexplikáta hína peteĩ algo iñimportánteva. Upévare hatãve, entonces topyta hag̃ua la ñanerendúva akãme la ja'éva, ajépa. Upévare ñañe'ẽ hatãve. Pero mbegueve ja'étaramo entonces ikatu he'iháicha ko'ápe pya'eve katu. Ikatu reñe'ẽ jepi pya'eve rehechauka hag̃ua nekyre'ỹha. Pya'eve nekyre'ỹha. Es porque oprepara porã la iparte oleekuaa ha olee porã avei ha upéva ojapo Edgar. Ovy'aiterei nde parte rejapo péicha. Ko'águi jahasáta pe ñambo'e porãve hag̃ua. Pe Alicia Ortiz ha Irma oreko pe primera conversación. Ñahendumi chupekuéra. Pero a duda lento Ñandejára ikatúva ohendu la chembo'e porque che añembo'e meme pero ndahechái la respuesta. Aguyje ndéve nde respuesta porãitere. Sapy'ánte ko upéicha ñañeñandu. Pero jahechamína mba'épa he'i Ñandejára ñe'ẽ. Salmo capítulo 65, el versículo 2. Ikatúpa relee? Ikatu, dice Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Mba'e he'i ñandéve ko Ñandejára ñe'ẽ? Ohendúpa ha'e la ñande ñañembo'e jave chupe? Sí, upépe he'i que Ñandejára ohendu umi hénte ñembo'e. Exactamente, ha'e ohendu. Ha primeramente Irma ha'e ome'ẽ ñande ñañembo'e jave chupe, ome'ẽ ñandéve py'aguapy. Ikatu hag̃uáicha ja jagueropy'aka la situación jahasáva hína. Ha por ejemplo, Irma, nde erekórõ peteĩ mitã ha menor de edad ha ojogura nde peteĩ vehículo, ndépa rejoguáne chupe? No, nahániri porque sería una imprudencia, porque imitã gueteri. Ajépa, upéicha avei Ñandejára ohecha mba'e tiémpopepa ome'ẽta ñande upe jajugure'akue chupe. Otro día, Irma, ajuse arresponde hag̃ua otro porandu. Mba'éichapa ikatu jajerure ñande, mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave. Pero primero, antes de que aja, ahejase peteĩ tarjeta neinvitáva hína evisita hag̃ua ore sitio jw.org ha upépe aheja nde avei che número emondosérõ chéve mensaje ha ikatu reike upe sitio-pe ha ehecha mba'épa ore rojapo, mba'épa roha'arõ amo gotyo g̃uarã ha mba'e díapa oĩ porã nde aju jey hag̃ua. Oimeraẽ día nde repyta porã ikatu reju porque che aime che rógape siempre. Bueno, mba'épa ereko amboguerõ aju jey hag̃ua? Oĩma. Aguyje avei hermana Alicia ha Irma, pejapo porãiterei pende parte, pende katupyrýma voi hína, eh. Añetehápe he'iháicha ko'ápe hína emohu'ã porã umi mba'e eréva. Ha mba'éicha ikatu ñamohu'ã porã ja'eva'ekue. Porque ja ñañe'ẽ heta py'ae jepa. Ha ñañe'ẽ heta rire ñamohu'ãse pe ajépa. Ha mba'éicha jajapo. Jarrepasa'imimi cada punto ja'eva'ekue. Upéva jarrepasa hína upéicha jajapóramo, entonces ñamohu'ã porã porque la punto principal opyta la ñande amo de casa o ñanerendúva akãme. Ha upéva ejapo avei remokyre'ỹvo la ne nerendúvape. Emokyre'ỹ entonces ikatu hag̃uáicha pe persona oacepta pe consejo reme'ẽva chupe ha ojapose hag̃ua avei. Ha upéicha ñande ñamohu'ã porã hína ha ojapo haguéicha ha'e ojapo porãiterei porque upe rire opresenta chupe peteĩ tarjetita omboapu'apa hag̃ua upéva pe situación oaprendekuaa upéva peteĩ curso bíblico rupive. Ha rejapo porãiterei upéicharamo Alicia. Ko'águi jahasáta pe revisita, la hermana Etelvina oreko hermana Miriam-ndi. Ñahendumi chupekuéra. Avy'aite rotopa haguére, Miriam. Nemandu'ápa ko kuehe japytákuri aju hag̃ua ambohovái ndéve mba'eichagua ñembo'épa Ñandejára ohendu. Sí, chemandu'a. Ah, chera'arõ voi hína ra'e. Ha mba'épa ere jahárõ voi la iñe'ẽtépe? Jahechamína mba'épa he'i Primera de Juan 5:14. Ha ikatúpa ndete voi relee ñandéve péro hatã porã Miriam rohendu hag̃ua. Ha nahendu porãvéimeko. Bueno. Primera de Juan 5:14 he'i ha jajeroviakuaa ko mba'ére, oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi, ha'e ñanerendúta. Entonces, según pe lectura, ikatúpa jajerure chupe peteĩ palacio? Ndagueroviái la ikatúne hag̃ua ohendu upéva porque Mba'ére repensa upéicha? Mba'e he'i pe texto? Upépe he'i oĩ porãramo hembipotándi he'i. Excelente, Miriam, iporãrõ hembipotándi. Pero ko'ág̃a, ótro porandu ajapóta ndéve. Ikatúnepa jajerure chupe pe arandu jaikuaa hag̃ua mba'épa ogusta chupe, mba'épa ndogustái ha ikatu hag̃uáicha jajerure chupe umi hembipota he'i haguéicha ko'ápe. Mba'épa repensa nde? Si upéicha si ikatu Ñandejára ohendu. Muy bien, Miriam. Qué lindo. Nde iporãiterei la ne respuesta. Pero ikatu hag̃uáicha jaikuaa añete mba'épa pe hembipota. Tekotevẽterei jaikuaa porã mba'épa he'i ko iñe'ẽ. Ha apilla lája neinteresa. Entonces che agueru peteĩ libro ahejáta ndéve. Héra péicha. He'i, Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha ápe emañamína ko lección nuévepe ojapo jey peteĩ porandu. Ndépa pe párrafo tres, ikatúpa ndete voi rejapo pe porandu? Eleemína pépe. Si, pépe he'i mba'éichapa Ñandejára orresponde ñaneñembo'e. Upeichaite. Ha ndépa reikuaase mba'éichapa ha'e orresponde ñandéve ñaneñembo'e? Sí, aikuaase. Gracias, madre. Haimete peteĩ estudio muy oguenohẽ upépe, ajépa. Ha ojapo porã porque añetehápe he'iháicha ko'ápe eipuru porã va'erã, o sea que emohu'ã porã avei pe eréva. Ha añetehápe okonsegi pe ijobjetivo, okonsegi peteĩ curso bíblico. He'ise upéva hína ja'e jey umi mba'e ja'éma va'ekue, pero parte iñimportantevéva. Ha upéva añetehápe oipytyvõ la persona-pe opyta hag̃ua iñakãme pe información. Ha omokyre'ỹ avei chupe oreko hag̃ua peteĩ curso bíblico, peteĩ libro opresenta chupe. Ha upéva la objetivo hína ñag̃uahẽvo pe curso bíblico-pe la gente ikatu hag̃uáicha oprogresave. Bien, iporãiterei pende partekuéra, pejapo porãiterei. Pero jahechavéta peteĩ parte más ha'éva hína pe discurso. Orekóva pe tema ñaipytyvõ ñane estudiante-pe ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva. Ñahendumi hermano Miguel Dehesa. Ñañepyrũ haguã jalee pe texto de Mateos capítulo 28, versículo 19. Mateo 28, 19 he'i péicha. Upévare, tapeho pembo'e umi hénte entéro paisguápe oiko hag̃ua chuguikuéra che disípulo, ha pevautisa chupekuéra pe Túa, pe Ta'ýra ha pe espíritu sánto rérape. Entéro roikuaa porã ko téxto, ajépa? Péro mba'éicha mba'épa oikóta kuri si Jesús nombo'érire chupe la idisipulokuéra mba'éichapa opredika umi persóna? Quizás los discípulos se miraran entre ellos diciendo, ¿qué vamos a decir? ¿Qué le vamos a predicar si no sabemos cómo? No sabemos qué hacer. Ajépa? Pero la realidad es que Jesús sí ombo'e porã la idiscipulokuéra mba'éicha opredika umi personakuéra. Cómo llegar al corazón también. Ha ñande, mba'éichapa ikatu jajapo ñane estudiántepe omoĩ en práctica umi oaprendéva? Bueno, jaguereko mbohapy tape jahupyty hag̃ua. Ajépa? Primero, eipytyvõ chupekuéra omoĩ hag̃ua umi meta umi estudiante. Por ejemplo, un viaje, digamos. Digamos que tenemos que hacer un viaje, un viaje largo. Si, si el viaje fuera continuo, quizás sería un poco ijetu'u, ¿no? Disfrutar el viaje, pero si fuéramos haciendo distintas paradas en cortos plazos, quizás disfrutaríamos más del viaje. Se podría decir que podríamos aprovechar el tiempo, ¿no? Un estudiante ahí, ojapo péicha porque si quizás pusiéramos, hiciéramos que se pusieran metas en michĩmi, fácil de alcanzar, para eso sería más fácil después llegar quizás un bautismo. Mokõiha, ñaipytyvõmi pe estudiante-pe okambia hag̃ua hekovépe. Por ejemplo, Jesús he'i umi rico que ovende la ikosekuéra, no? Ha para, para poder seguirlo. Pero mba'épa Jesús he'i péicha? Porque Jesús le tenía cariño, sentía cariño por él. Jesús eh, he'i chupe upéva porque oñandu rupi ohayhuha chupe, ha'e oikuaa ndahasymo'ãi chupe upéva. Eh, por eso nosotros no debemos dejar pasar tiempo, ¿no? Ani eh, hag̃ua ohasa heta tiempo oñe hag̃ua pe estudiante ndive. Por ejemplo, dice que ko ñemongeta ohechaukáta chupe pe mborayhu, upéva eh, jaguereko chupe guarã, ¿no? Algo que también nos va a ayudar es eh, hacerle preguntas, plantearle preguntas, eh, por ejemplo, así eh, sabemos qué es lo que tiene en el corazón y que sabemos qué es lo que está aprendiendo y si puede llegar a ponerlo en práctica o no. Upéicha pe estudiante oñeñandu porãve toñe'ẽ jave ñanendive umi tema sencillo o sensible. Ajépa. Si llegamos al corazón del estudiante haciéndole preguntas, podríamos saber qué es lo que tiene en el corazón. Avei pe estudiante pe ontende vove mba'épa ojapo va'erã, ñamokunu'ũ chupe oactua haguã ikatu japuru umi experiencia eh, añetegua tekovépe. Peteĩ mba'e ke ndajapói va'erã ha'e ñambojoja pe estudiante ambue tapicha ndive. Por ejemplo, no decirle, pero péva oprogresa pya'e ha nde mba'épa na, na, no, no progresa. Mba'éichako ha péa ojebautiza ha nde no. Araka'e jajapo péicha, sino que toheja todecidi jehegui poravéva jajapo ha'e ñamombe'u chupekuéra mba'éichapa Jehová oipytyvõ upe persona-pe ohupyty hag̃ua umi mba'e la ohupytyséva. Mbohapyha iñimportantevéva ñaipytyvõ pe estudiante ohayhu hag̃ua Jehovápe. Péva la iñimportantevéva, ñañeimína umi cualidad orekóvare Jehová, amor, sabiduría, poder. Avei, eh, digámosle que Jehová es un Dios feliz, Jehová ovy'a, y que akóinte oipytyséva oipytyseha umi ohayhúvape. Jahechaukáta chupekuéra mba'éichapa ideprovécho omoĩramo en práctica umi mba'e oaprendéva, ha'e pe ikatúva okambia ohechauka Jehová ohayhuha chupe. Rehayhuvévo Jehovápe rejaposevéta umi kámbio tekovépe. Peteĩ pytyvõ que Jehová ome'ẽva ñandéve, por ejemplo, es ha'e pe libro Jaiko vy'ápe para siempre. Ajépa, por ejemplo, oĩ oĩ heta lección, por ejemplo, lección 4 a lección 9, donde hay preguntas que, que quizás el estudiante se pueda plantear y así poder saber qué es lo que tiene en el corazón. Algo que podría ayudarme y también experiencias de personas que han pasado quizás por su misma situación y lo han afrontado. Para finalizar, leamos por favor el libro de Colosenses, capítulo 3, versículo 9. Colosenses 3, 9. He'i péicha. Ani pendejapu ojupe, peipe'apaite va'erã pendehegui peteĩ aóicha pene conducta yma guare ha umi mba'e pejapo va'ekue yma, ha pemonde pendejehe peteĩ aóicha pe conducta pyahu. Upéva Ñandejára ome'ẽ ñandéve jaikuaa porãramo chupe. Upéva penepytyvõta pembopyahu hag̃ua pene conducta ikatu hag̃uáicha ojoguave Ñandejárape. Siguiendo estos consejos que Jehová ome'ẽ ñandéve, podemos hacer que un estudiante ocambia la vieja personalidad omoĩ la personalidad pyahu. Ajépa. Si aprovechamos de la buena manera la herramienta que Jehová ome'ẽ ñandéve, seguro que ayudaremos a nuestro estudiante tohupyty hag̃ua la imetakuéra. Aguyje avei hermano Miguel, rejapo porãiterei avei nde parte. Ha omyesakã mba'érepa ideprovécho pe información. Sí, ha'e o parte por parte cada vez que ohe'i peteĩ punto, ha'e omyesakã upéva. Ha upéva ojapo porãiterei, porque upéva la he'iséva hína eipytyvõ va'erã umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umi mba'e eréva. ha iprácticoiterei avei. ¿Por qué? Porque pe información ha'e hína oreko que ver umi ñane estudiante-re jaipotáva oprogresa ha ome'ẽ ñandéve la paso mba'e mba'épa ikatu jajapo ñaipytyvõ hag̃ua ñane estudiante-pe oprogresa hag̃ua. Ha justamente omyesakã ha'e parte por parte upéva. Así es que rejapo porãiterei hermano Miguel. Bien, ko'águi jahasáta hína pe jaiko cristiano teéicha ha upearã japuraheimi pe purahéi número 38. Pe purahéi número 38 oguereko hína como tema Jehová nepytyvõ ha nemombarete. Ko'águi jahecháta pe pe informe número uno del cuerpo gobernante. Jahechami ko'ág̃a. Mba'éichapa che hermanokuéra, ko informe-pe jahecháta mba'éichapa oho hese pe proyecto Ramapo-pe. Jahecháta mba'éichapa oĩ ñane hermanokuéra Noruega, Rusia ha Ucrania-pe. Avei mba'éichapa hetaitereive oĩ oestudiáva la Biblia ko múndo tuichakuére. Ipahápe, jareko peteĩ anúnsio neporãmbajepéva, aníke pekambia de kanál. Ko mes de enero guive ñañepyrũ jeýma jareko umi asamblea de circuito en persona ha umi escuela-kuéra. Javy'aitereirasa ikatu jeýta haguére ñañembyaty ñane ermanokuérandi. Ha ni ndaja'eséi mba'eichaitépa javy'áta umi aty guasu tres diaguápe. Oiméne chéicha avei peha'arõitereíma pe primer kántiko japurahéitava pe aty guasúpe. Hetaiterei ñane ermanokuérandi, miles voi. Ko'ág̃a jahechamíta mba'éichapa oho hese pe proyecto Ramapo-pe. Rovy'aiterei romombe'úvo peẽme, el 28 de diciembre de 2022, pe Junta Municipal de Ramapo. ome'ẽ permiso oñepyrũ hag̃ua pe construcción ha ojeity hag̃ua umi yvyramatakuéra. Ko permiso iñimportanteterei, porque opermiti pe proyecto osegi adelante. Oñeñepyrũtama ojeity umi yvyramatakuéra enero de 2023-pe, ko mes guive. Jahechávo mba'éichapa ko proyecto okakuaa ohóvo, ñañeñandu jey Warwick ojejapórõ guaréicha. Upérõ hetaiterei ermáno ojofrese omba'apo hag̃ua. Ojeva riremi Brooklyn-gui, ermáno Lett olee peteĩ kárta omboúva pe Cuerpo Gobernante. Ko'ág̃a ñande proyecto ohorei hína hese. Pévare opyta porãitereíta jahendu jeývo pe kárta 2016-pe guare. Kóva ningo ha'e pe primera adoración matutina jajapóva ko ñane Central Mundial pyahu guive. Upévare pe Cuerpo Gobernante oskrivi peteĩ kárta ha ko'ág̃a aleese peẽme. Ha'ekuéra ningo oagradeseseterei umi ermáno ha ermána omba'apo jejopy va'ekuépe ko projéktope. Upévare aleemíta peẽme ko kárta oúva pe Cuerpo Gobernántegui. Ore ermanokuéra, pe família Betel oĩva Warwick rérape, pe Cuerpo Gobernante oagradeseseterei peẽme ipy'aite guive. Ko lugár oguerekóva ko'ápe Warwickpe iporãiterei. Oregustaiterei ningo umi edifísio ha ofisína pyahu rorekóva. Pe yvytu piro'y, pe lugár trankílo ha umi paisáhe porã porã tuichaitereíma orepytyvõ ha avei oremoñeñandu porãiterei. Ore ningo roĩ segúro Jehová vendisión ha ajúda rupive ikatutaha romba'apo jejopyve, péicha rojapóta hetave mba'e Ñandejára Rréino rehehápe. Oréngo noromereséi roiko ha romba'apo kóichagua lugár iporãitévape. Upéicharamo jepe orepy'aite guive roagradeseterei Jehovápe, ha'e ningo imba'eporãitereíntema orendive. Primera de Pedro 4:10. Ore avei roagradeseterei Jehovápe pórke oĩ kuri mas de 27 mil ermáno ha ermána ojofrese va'ekue kómo voluntário omba'apo hag̃ua ko projéktope. Oĩ ningo heta pende apytépe ojerure va'ekue vakasión, pepaga la pende pasáhe, peiko umi koty michĩvape ha hi'ári pepu'ã voi pyharevekue peju hag̃ua kolektívope ko projéktope. Sapy'ánte haku térã ro'yetereíramo, taha'e ha'eháicha, peẽ kane'õ'ỹre pemba'apo ha peipytyvõ pende py'aite guive ko projéktope. Ha oĩ umi oasepta va'ekue heta invitasión omba'apo hag̃ua ko'ápe. Ni michĩmi ndorodudái Jehová penderayhuetereiha umi mba'e pejapo va'ekuére. Ha peĩkena segúro pe Cuerpo Gobernante penderayhuetereiha avei. Ha roñandu avei la Pablo oñandu va'ekue umi Tesalonicayguáre. Upévare ro'ese avei peẽme, ore ningo pohayhueterei. Primera a Tesalonicenses 2:8. Oĩ va'ekue heta ermáno ha ermána ndohói va'ekue omba'apo pe konstruksiónpe. Péro lomímonte ha'ekuéra kyre'ỹme omba'apo ko projéktope g̃uarã mombyry guive. Oĩ umi tembireko oapoja va'ekue iménape oho hag̃ua omba'apo, oĩ umi omba'apo va'ekue hóga guive, oĩ avei ermáno oipytyvõva ikontrivusión rupive, ha ótro ermáno katu oapoja ko projékto omokyre'ỹ ha oipytyvõvo heta hendáicha umi voluntário ohóvape omba'apo Warwickpe. Ñapensáramo ko mba'ére ikatu ñanemandu'a la he'ívare Primera de Samuel 30, 24. Upépe ningo he'i la oñeme'ẽva umi ohóvape oñorairõ, oñeme'ẽta avei umi opyta va'ekuépe oñatende umi kosakuérare. Ikatu oime ore ndaha'éi la roikuaa porãitereíva enterove peẽ ermáno ha ermána pemba'apo va'ekuépe ko projéktope. Péro roime segúro Jehová si pendekuaaha káda únope voi. He'iháicha Hebreos 6:10-pe, Ñandejára ihústo ha ndahesaraimo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui ha mba'éichapa pehayhu héra. Peẽ pehechauka ko'ã mba'e peservívo umi ermánope. Jehovángo oha'arõ ñame'ẽ chupe pe iporãvéva. Ha upéva jahecha Jehová ndoguerohorýirõ guare Caín ofrénda, oikuaágui ndojapói hague upéva ipy'aite guive. Génesis 4, 5. Péro peẽ Abélicha, peme'ẽ hína Jehovápe pe iporãvéva. Ha roime segúro peẽ pesegítaha pehechauka pehayhuha Jehovápe pende py'aite guive, taha'e ha'éva pene situasión. Génesis 4:4 ha Mateo 22:37. Upéicha avei, pe Cuerpo Gobernante oaprovechase oagradese hag̃ua umi cinco ermáno omba'apo va'ekuépe pe Comité de Proyecto de Construcción Wárwickpe. Ha'ekuéra ningo omba'apo va'ekue kane'õ'ỹre ha mborayhúpe. Avei roagradesese ore py'aite guive entéro umi betelítape. Ha'ekuéra omba'apókuri oñondivepa peteĩ ñe'ẽme ko proyecto tuichaitévape. Sofonías 3:9. Umíva apytépe oĩ omba'apóva pe Comité de Sucursal Estados Unídospe, pe Departamento de Mudanza ha Mueble, pe Departamento de Mantenimiento, pe Departamento de Computación, pe Departamento de Broadcasting, Departamento de Transporte ha avei pe Oficina Betel. Ha'ekuéra ningo ko'ag̃aite peve omba'apo jejopy hína ikatu hag̃uáicha pe família Betel oĩva Brooklynpe ova Wárwickpe. Añetehápe ningo ndaikatumo'ãi avei oreresarái entéro umi ermáno ha ermána omba'apo jejopy va'ekuépe pe projékto de Wallkipe. Ha'ekuéra ningo iguapoiterei. Péva ningo ha'e va'ekue peteĩ projékto tuichaitereíva. Jehová tapenevendesi kyre'ỹme pejofrese haguére pemba'apo hag̃ua. La Bíbliape iñimportánte jave peteĩ mba'e ojerrepeti jepi tres vése. Upévare ore ro'ese peẽme, Grásia, grásia, grásiamante, enterove peẽ orepytyvõ va'ekuépe ha pesegíva gueteri orepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñatermina ko projékto porãite ko Central Mundiálpe. Jehová tomyengoviapaite peẽme la pejapo va'ekuére. Ha Israel Jára Jehová topagapaite peẽme opa mba'e pejapóvare. Pórke peẽ peju pejeprotehe hag̃ua ipepo guýpe. Rut 2:12. Romog̃uahẽse peẽme ore salúdo, ha ore py'aite guive avei ro'ese peẽme pohayhuetereíha pene ermanokuéra Cuerpo Gobernante de los Testigos de Jehová. Ko proyecto de Ramapo-pe g̃uarã oñeikotevẽ jeýta miles de voluntario Estados Unidos-gua. Roagradecese peẽme hermano-kuéra, pejeofrece haguére kyre'ỹme, pene ñembo'ére ha umi donación pejapóvare osegi hag̃ua adelante ko proyecto. Ko'ẽrõite osẽta peteĩ video oñe'ẽva umi permiso oñekonsegi va'ekuére Ramapo-pe g̃uarã ñande sitio-pe. Oiméne penemandu'a pe último infórmepe, ñañe'ẽ hague la oikóvare hína Noruégape. Tuichaiterei ningo oresorprende og̃uahẽrõ guare oréve peteĩ kárta pe goviérno de Óslogui, Noruega, oreamenasahápe ha he'i oipe'ataha orehegui pe rrekonosimiénto legál rorekóva. Rovy'a roguereko haguére notísia ko káso pegua. El 22 de diciembre de 2022, umi autorida oanunsia ojepe'ataha umi testígo de Jehovágui pe rregístro legál oguerekóva Noruégape. Upéi, el 28 de diciembre, oñepresenta peteĩ solicitud pe Tribunal de Distrito de Óslope, ojejerure ani hag̃ua ojepe'a pe rregístro og̃uahẽ meve pe káso umi trivunál renondépe. El 30 de diciembre, pe trivunál oasepta ojejapotaha la jajerure va'ekue. Jaagradeseterei pe Tribunal de Distrito de Óslope odesidi haguére upéva. Pór favór, pesegíkena peñembo'e ko témare ñasẽ porã hag̃ua. Ramoite jareko alguna noticia iñinteresánteva Rúsiagui. El 9 de diciembre de 2022, pe Consejo Europeo ojerure mbarete Rúsiape oipe'a hag̃ua pe prohibición oĩva testigo de Jehovakuéra kóntrape opraktika hag̃ua irrelihión ha osuspende hag̃ua umi káso hudisiál oguerekóva ikontrapekuéra. Jahecháta mba'éichapa umi autorida Rusiapegua orresponde. Pesegíkena peñembo'e meme enterove ñane ermanokuérare oĩvare kárselpe. Ñande jajeroviaiterei pe salmista he'ihaguéicha, Salmo 9, 9 parte B ha 10. Ñandejára hína peteĩ lugár isegúro porãva, ikatuhápe jadipara jaike jahasa asy jave. Ñandejára, umi oikuaáva nde réra, ojeroviáta nderehe. Jehová nde núnka nderehejareimo'ãi umi oñemoag̃uívape nderehe. Javy'aiterei pórke ramoite algúno ermáno osẽ en liverta. Por ehémplo, el 30 de noviembre de 2022, ermáno Serguéi Polyakov opyta lívre okumpli rire tres áño de kondéna. Jasegíkena ñañembo'e ñane ermanokuérare oĩvare kárselpe. Ko múndo tuichakuére oĩ gueteri hína mas de 175. Por ehémplo, ñane ermáno Andrei Vlásov, chupe oñekondena ohasa hag̃ua siete áño kárselpe. Pe sigiénte vidéope oñeñe'ẽve la ikásore. Andrei Vlásov hasyvaiete. Ha'e ningo peteĩ ermáno Siberiapegua, ha pe trivunál Rusiapegua okondena chupe siete áño de kársel ojerovia rupínte Ñandejárare ha olee rupi la Biblia. Umi avogádo ndorekói ni peteĩ pruéva ohechaukáva che ména ojapo hague algúna kósa ivaíva. Oakusa chupe hikuái oñemoĩ hague pe goviérno kóntrare, péro ndorekói hikuái pruéva. Oakusa avei chupe osepara hague heta família. Mba'eichagua família piko? Mba'éicha héra ha moõ oiko hikuái? Ndorekói pruéva umi akusasióngui. Upe lísta de kárgope oñemensionánte pe artíkulo 282 oñe'ẽva pe extremísmore. El 23 de mayo de 2022, Andrei ome'ẽ rire idiskúrso de konklusión, pe trivunál cinco minúto haguépe okondenáma chupe oho hag̃ua kárselpe siete áñore. Upe mboyve, che ména ojerurékuri chéve ani hag̃ua che rasẽ toiko la oikóva. Añeha'ãmbaiténgo akumpli la ojeruréva chéve. Legálmente ni ndagueroviaséi la oiko va'ekue. Enterovéva, che amígo, che hentekuéra, roñesorprendepa. Ni umi oarresta va'ekue chupe ni pe hués ndorekói enkuénta Andrei mba'asy, mas ke oguerahántema chupe préso pe siuda héravape Novokuznetsk. Ojeguerahárõ guare chupe préso, primero ha'e oĩ kuri ha'eñónte, péro iky'aiterei pe lugár oĩ hague. Taravémante oĩ áoto péoto ha ñanurenimbo. Ha'e oñeha'ãnga omopotĩ la ikatumiháicha pono la desastreterei. Andrei oreko peteĩ mba'asy ivaíva. Ha'e oreko artrosis pe ikadéra ojoajuhápe ha avei anquilosis. Upéa káusare ndaikatúi oguata porã. Upévare si o si oikotevẽ álgien oñangareko va'erã hese ha oipytyvõva chupe siémpre. Por ehémplo, omonde hag̃ua ipantalón jepe ijetu'u chupe. Upearã ha'e oñemombo pe yvýpe ha oñeha'ãnga hese upépe. Pe goviérno ruso oreko peteĩ lísta oĩháme unos kuánto mba'asy igráveva, ha álgien hasýramo upéicha ndaikatúi oho kárselpe. Andrei doktór ome'ẽ chéve pruéva ahechauka hag̃ua pe huéspe ha'e orekoha peteĩva umichagua mba'asy. Ha lastimosamente amás día ivaive ohóvo. Andrei oikotevẽ umi doktór oñatende meme hese. Upéicharõ jepe, umi autorida lomímonte ogueraha chupe préso áño 2020-pe. Upe rire oñeme'ẽ chupe prisión domiciliaria. En totál oĩ kuri préso un áño diez mése, ha upéi ae oñekondena chupe. Oĩramo jepe ógape ijetu'ueterei Andréipe g̃uarã pe arrésto domiciliario. Primero voi, dos órante oñepermiti chupe oguata hag̃ua pe edifísio jerére. Ha'e ndaikatúikuri oipuru teléfono, internet, ha avavéndi ndaikatúi oñe'ẽ ni oñejunta. Sólamente chendive, kómo ke che aiko voi upépe. Oho hag̃ua doktórpe térã dentístape jepe rojerureva'erã peteĩ permíso espesiál pe investigadórpe oraháva Andrei káso. Natalia omombe'u Andrei osegiha ipositívo. Ha'e siémpre oskrivi kárta Natáliape ha iñamigokuérape. Enterovénte oha'arõjoa pe trivunál ko'ẽrõitéma opoi Andréigui. Ajepy'amongetávo umi mba'e rohasava'ekuére umi dos áñope, ahechakuaa ndovaleiha jajepy'apyeterei umi mba'e ikatúvare oiko amo gotyove. Toiko la oikóva, añandu Jehová oĩha chendive ha chepytyvõha. Ha'e siémpre cheprotehe. Ha natekotevẽi akyhyje oĩramo g̃uarã chepersegíva, pórke ha'e siémpre oĩ che ykére. Osegípa Jehová oñangareko ñane ermáno Vlásov rehe? Ko experiénsia ohasa va'ekue octúbrepe ohechauka upeichaha. Ótro ñane ermáno hérava Alexandre Putinsky ojegueraha trénpe peteĩ kárselgui ótra kolónia penálpe. Oviaha rire diez día pe trénpe, opyta hikuái peteĩ lugár héravape Komerovo, ojupi hag̃ua hetave prisionéro. Ñane ermáno André Vlásov ojupi avei pe trénpe ha oñemoĩ chupe peteĩ séldape umi ótro prisionérondi. Umi prisionéro oporandu chupe mávapa ha'e ha mba'érepa oĩ kárselpe. Ha'e he'i, Che hína Andrei Vlásov ha aĩ kárselpe ajerovia rupi Ñandejárare. Ohendúvo upéva, Alexandre ho'amo'ã pe vánkogui ha he'i, Ñande ningo oñoermáno hína. Ni ndajagueroviaséi, ha'ekuéra oiko diferénte lugárpe ha oĩ kuri diferénte kárselpe. Upéicharamo jepe oñemoĩ chupekuéra el mísmo trénpe ha la mísma séldape. Había sido káda uno rembireko ojerure kuri Jehovápe ojotopa hag̃ua hikuái. Upéva ningo ha'ete imposívle kuri. Péro Jehovápe g̃uarã nahániri. Umi ermáno ohasa oñondive doce óra. Orresivi hikuái la oikotevẽte va'ekue, mbarete ha kyre'ỹ. Jehová ohendu isiervokuéra ñembo'e ha okuidakuaa hesekuéra. Ha ani ñanderesarái umi mbohapy ñane ermánagui oĩva kárselpe Rúsiape ojerovia rupi, ñane ermána Olga Ivanova, ermána Ludmila Chekoldina ha ermána Anna Safrónova. Ermána Safrónova okumpli hína ikondéna kárselpe, oñeme'ẽ chupe seis áño. Ojeproivi guive ñane rembiapo áño 2017-pe, péva ha'e pe kondéna ipukuvéva oñeme'ẽva peteĩ kuñáme. Ha ñanemandu'a avei ñane ermáno Shamil Hakimov rehe. Ha'e oreko 71 áño ha oĩ préso Tayikistánpe, febrero 2019 guive. Ñane ermáno Shamil kásore, pe Comisionado de Estados Unidos para la Libertad Religiosa, Nury Turkel he'i péicha, Ko karaimi ijedáva ha hasykatúva oĩ peteĩ kárselpe áño 2019 guive. Pe kársel orrebosapáma ha desástre mañaha otyo. Oñekondena chupe inhústamente siete áño imédiore. Peteĩ senténsia peichagua el mímo ke peteĩ senténsia de muérte. Ha'e ohasa opa ko'ã mba'e opraktika haguére py'aguapýpe irrelihión ha'éva testígo de Jehová. Áño 2020-pe ojerredusíkuri isenténsia. Upéicharõ jepe noñeplaneái ojepoi chugui mayo de 2023 mboyve. Pór favór, pesegíkena peñembo'e ermáno Hakim rehe. Oparupiete oñemba'apo oñeipytyvõ hag̃ua umi osufrívape umi desástre naturál káusare. Por ehémplo, ojapo unos mése, oñepensáma hague unos kuánto ñane ermáno ha ermanakuéra Ucrániape oikotevẽtaha ao aku pe inviernorã. Entónse oñeinvita mas de doscientos kongregasión Alemániape odona hag̃ua aokuéra ha hetave mba'e. Mba'épa ojehupyty? Umi ermanokuéra vy'ápe odonami amu 36 mil aokuéra rupi ha 6500 par de sapatu. Pe sukursál Poloniagua oipytyvõ chupekuéra ha oñemondomi 105 kárga omedíva 23,7 métro ha oñemondo kamiónpe Ucrániape. Peteĩ ermáno oagradese péicha, Ideprovechoiterei ningo la peruka va'ekue oréve, orepytyvõ hag̃ua rombohovái hag̃ua pe ro'y ha umeda. Ahejárõ guare che róga ningo haku kuri, ha ndajagarraimi ni peteĩ avrígo. Che korasõ mbytete guive ningo aagradese peẽme. Ojekuaa porãiterei mba'éichapa ñande Ru Jehová ñanderayhueterei. Peteĩ ermána he'i, Opoko che korasõre la pejapóva orerehehápe. Peẽ orepytyvõ ani hag̃ua la rojepapyeterei. Peẽ rupive Jehová oremomandu'a núnka ndaorerejareimo'ãiha, ha'e oĩ ore ykére. Natekotevẽi asy rokyhyje ni rojepyapy. Iporãite ajéa ko ermána he'íva. Ha umi lugár amoite oiko haguépe desástre, umi traváho oho porãiterei hese, Cúbape, Nigériape, Filipinas, Puerto Rico, Estados Unidos ha hetave lugárpe. Jasegíkena ñañembo'e ñane ermanokuéra osufrívare umi desástre káusare ha umi oipytyvõvare chupekuéra. Ha enterovépe roagradese peme'ẽ haguére pene kontrivusión. Péicha oñeipytyvõ ñane ermanokuéra osufrívape umi desástre káusare. Grásiamante. Junio de 2022 guive ñañepyrũ jey kuri japredika en persóna. Upe guive rorresivi infórme iporãitereíva. Impresionánte mba'éichapa hetaitereive oĩ oestudiáva la Biblia. Añetehápe, ko múndo tuichakuére, 30 por ciento voi hetave mes de mayo guive. Osea, upéva he'ise oñepyrũ hague oestudia la Biblia mas de un millón y medio de persóna. Impresionánte ningo péva! Unos kuánto ermáno oservíva diferénte sukursálpe ko múndo tuichakuére, oñe'ẽvéta ñandéve pe auménto oĩvare mayo de 2022 guive. Angólape, mayo a octubre de 2022-pe, rorekove más de 265 mil estudio bíblico. Umi territorio oĩva Centroamérica-pe oinforma ko'ág̃a orekoha más de 680 mil estudio bíblico. Ha ñakomparárõ upéva mayo de 2022-re, oĩve más de 136 mil. Papúa Nueva Guinea-pe, 15 por ciento voi ojupi pe cantidad de estudio bíblico oñeñepyrũ guive ojepredika en persona. Umi territorio oĩva Europa Central poguýpe, ovy'aiterei oinforma haguére hetaitereive estudio bíblico. Más de 6800 estudio bíblico pyahu oñeinforma umi tres primeros meses oñepyrũvo pe año de servicio 2023. Congo Kinshasa-pe oñeñepyrũ guive ojepredika de casa en casa, oñeinforma más de 290 mil estudio bíblico upe rorekóma va'ekuégui anteve. Umi territorio oĩva Estados Unidos poguýpe oinforma haimete 30 mil estudio bíblico pyahu umi dos primeros meses del año de servicio 2023-pe. España-pe año 2022-pe, de mayo a octubre, 4% hetave umi estudio bíblico. Mozambique-pe oñeinforma 47 mil estudio bíblico más upe roguerekova'ekuégui roñepyrũ mboyve ropredika en persona. Venezuela-pe rorekókuri más de 67 mil estudio bíblico mayo-pe, péro octubre-pe g̃uarã rorekóma kási 105 mil. Rovy'aite rohechávo Jehová orevendesiha. Corea-pe, umi 30 mése ohasava'ekuépe, káda mes hetaiteve ohóvo umi puvlikadór. Ko'ag̃aite roĩ hína 106.050 puvlikadór. Ha umi 27 mése ohasava'ekuépe, umi prekursór rregulár hetave ohóvo káda mes. Ko'ág̃a oĩ 50.846 prekursór. Upéva he'ise ke haimete la mita umi puvlikadór apytégui oserviha kómo prekursór rregulár. Ápe Maláuipe hetaiterei rasa ojupi umi estúdio bíblico. Májope, rorekókuri más de 87 mil estúdio. Péro octúbrepe g̃uarã rorekóma más de 130 mil estúdio bíblico. Filipínaspe, mayo guive oñeinforma más de 60 mil estúdio bíblico pyahu. Ha noviémbrepe, primera ves, rohupyty más de 240 mil puvlikadór. Ajépa ñanemokyre'ỹete. Ñahendumi ótra experiénsia. Peteĩ país ojeproivihápe ñane rembiapo, mayo guive, haimete 3000 persóna mas oñepyrũ oestudia la Biblia. Ajépa iporãite, oĩramo jepe ñandejokoséva, pe tembiapo ojejapóva ohorei hese. Cuerpo Gobernante ovy'aiterei hína ohendu vove mba'eichaitépa oñemba'apo ojejapo hag̃ua disípulo. Peichaite ningo, Jehová oaselera hína ko tembiapo. Ramoiténte oñeanunsia kuri umi prekursorkuéra okumpli jeytamaha peteĩ rrekisíto de óra, ha oñepyrũtaha ko arréglo marzo de 2023 guive. Prekursorkuéra ohecháma hína mba'éichapa omohenda jeýta itiémpo okumpli hag̃ua ko'ã rrekisíto de óra. Cuerpo Gobernante ningo ontende porã pe situasión ijetu'etereiha. Heta sukursál omombe'u mba'éichapa ijetu'u prekursorkuérape okumpli hag̃ua hi'óra, pórke entéro mba'énte hepyeterei ko'ág̃a. Ha hetápe oafekta umi desástre naturál, umi sarambi ha gérra. 1999-pe, Cuerpo Gobernante oanalisa kuri prekursorkuéra situasión. Ministerio del Reino de enero de 1999 he'i, Rohechakuaa mba'éichapa ijetu'u heta mba'e prekursorkuérape g̃uarã. Ko'ýte otopa hag̃ua itravahorã de médio tiémpo opermitíva chupekuéra oreko la oikotevẽva ha osegi pe servísio de tiémpo komplétope. Ko'ág̃a rupi ivai la pórte heta lugár rupi. Upévare ijetu'u algúnope ojapo hag̃ua la iprekursorádo ojaposetereíramo jepe. Umi mes ohasa va'ekuépe oñeanalisa porã ko'ã mba'e ha avei ojereko enkuénta heta mba'e iñimportánteva. Entéro ko'ã mba'e rehe, áño 1999-pe Cuerpo Gobernante odesidi oahusta prekursorkuéra requisito de hora. Ha ko'ág̃a, 24 áño rire, pe situasión mundiál ivaiverei ohóvo. Cuerpo Gobernante ohecha mba'éichapa prekursorkuéra ohasa hína umichagua situasión ijetu'úvare. Upévare, rovy'aiterei ikatu haguére roanunsia Cuerpo Gobernante odesidi hague oahusta umi requisito de hora prekursorkuérape g̃uarã mes de marzo de 2023 guive. Eñatendéke, erekópa algúna kósa eanota hag̃ua? Eĩpa preparádo? Ko'ãva ha'e umi nuévo rrekisíto de óra. Prekursór rregulár ko'ág̃a ojapo va'erã seisciento óra káda áño. Péva he'ise kómo promédio ojapo va'erã cincuenta órante por mes. Umi prekursór auxiliár ko'ág̃a ojapo va'erã treinta órantema, péro eñatendemi, kóva ndegustaitereíta. Mes de marzo ha abrílpe, ha ñandevisita aja superintendénte de sirkuíto, puvlikadorkuéra ojagarráva iprekursorádo auxiliár, ikatúta odesidi ojapótapa quince órante upe méspe. Péicha ikatúta hetave ñande apytégui ojapo iprekursorádo auxiliár umi meses del áño ijespesiálvape. Ha umi prekursór espesiál ha misionerokuéra, ko'ág̃a tekotevẽta ojapo hikuái cien órantema káda mes. Ermanakuéra oservíva kómo prekursóra espesiál térã misionéra ha orekóva cuarenta áño térã hetave, ojapónte va'erã por mes noventa óra. Mba'éichapa ñanemoñeñandu ko'ã ahúste? Ajépa ohechauka porãiterei mba'eichaitépa Jehová ohayhu ha hakate'ỹ isiervokuérare. Ikatúva entéro ningo jajapose jasegi hag̃ua kyre'ỹme jaservi kómo prekursór. Jaipotaiterei ningo avei ko'ã ahúste omomýi hetavépe oñeanima hag̃ua ha ojapo iprekursorádo. Ko'ág̃a ningo hetaitereive hénte ojerure peteĩ kúrso bíblico ko múndo tuichakuére. Ndaipóri ótro moménto iporãvéva. Ko'ág̃a ikatu ñamba'apove jajapo hag̃ua disípulo. Oiméramo nde ko'ág̃a eservi hína de prekursór, hi'ãiterei oréve resegi. Ha oiméramo ne'ĩra reservi kómo prekursór rregulár, nome'ẽipa nde posivilida ejapo hag̃ua upéva? Pe Konmemorasión ningo og̃uahẽ'íntema. Katuete entéro ansiáno, siérvo ministeriál ha puvlikadorkuéra oñembo'éta ohecha hag̃ua ndaikatúi va'erãpa ojagarra ijauxiliár. Ndépa ejagarráta avei? Hi'ãiterei ningo Jehová ovendesi entéro ko'ã arréglo oñemomba'eguasu hag̃ua héra porãite. Ha ñande katu ñañeha'ãmbaite jajapo ikatúva entéro umi ipy'aporãva ohupyty hag̃ua pe jeikove opave'ỹva. Ore ningo pohayhueterei entérope. Testigo de Jehová Central Mundial guive, kóva ha'e JW Broadcasting. Así es que iporãiterei ñane informe número uno del Cuerpo Gobernante. Heta mba'e jareko ñapensa hag̃ua hese, ajépa. Pero ya seguimos ñande reunión koestediagua jarekóta pe curso bíblico congregación pegua, hermano Lucas Ramírez. Ndojeleemo'ãi ko'ág̃a porque mbykyma la tiempo hemby. Muy bien. Ko árape jahecháta hína pe lección 36, pe tema he'íva ñane honradokena opa mba'épe. Entonces peime hína enterove invitado ikatu hag̃uáicha pekomenda mbykymi ha hesakuaitépe ikatu hag̃uáicha ñanderupytypa pe comentario, no? Ha upearã ikatu hína ñambohovái pe primer porandu, pe punto uno he'ína, mba'érepa iñimportantete ñane honrado? Ha'e ñahendúta Gloria Kuyuápe. Respetamos. Y por eso es importante, como, está, como vamos a ver, que ser honestos es algo que Jehová valora mucho y por eso debemos hacer el esfuerzo. Upeichaite, iporãiterei. A ver, Anita. Ñane jave ñande rapichándi jahechaukakuaa hína jahayhuha Jehovápe ha jarrespetaha chupe. Ñanemandu'ava'erã Jehová ohechaha opa mba'e ñapensáva ha jajapóva. Upeichaite, iporãiterei. Ha pe hermana Nora. Jareko'arã en cuenta mba'épa he'i Proverbios 3:32, no, porque upépe he'i que Jehová nda'ija'eiterei umi este, oporombotavývare. Así que péa jareko'arã en cuenta porque Jehová voi, Jehovápe voi ndogustái este, ko'ã mba'e. Upeichaite, iporãiterei. Ha pe otro porandu he'i, mba'éicha javépa jahechaukava'erã ñane honradoha. Mba'éicha javépa ko'ág̃a hína ajépa. Por Zoom. A ver, ápe hermana Esperanza. Jehová oipota siempre ja'e ojupe ciertogua, o sea ñane honrado ñane hermanokuérandi ha entero persona-ndi ha upéicharõ ndajaiporúi'arã la japu, porque Jehová ndohayhúi la persona ijapúvape, he'i naiñonrrádoiva ha ohayhu iñamigo la persona ihústova. Upeichaite, iporãiterei. Ikatu jaleemi ahí pe texto, ¿no? De Proverbios 24, 28. Más por ese. Hermana Katy. Oimérõ ndereikuaaporãi la oikóva, ani resẽ de testígo nde rapicha kóntrape, ani ndejapu ha rembotavy nde rapichápe. Muy bien. Avei ikatu jalee pe Efesios 4, 28. Más por ese. Ápe hermano Felipe. Felipe Prestes. Pe omondáva anivéma omonda, upéva rangue tomba'apo pohýi ojapo iporãva, ikatu hag̃uáicha oguereko álgo okomparti hag̃ua pe oikotevẽvandi. Upeichaite. Entonces, según ko'ã texto, no? Mba'eichaguápa hína peteĩ persona iñonrrádova? Mba'eichavanapa. Hermana Angelina. Ha nombotavýiva hapichápe ha nomondáiva avei. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Etelvina. Avei, según pe texto de Romano 13, 5 al 7, ñande ñane honrado avei umi gobernante-ndi. Ha pe jajapo hína japagávo ñane impuesto, ¿no? Corresponde a ñandéve japagárõ, entonces ñande ñane honrado hína porque eh, Jehovápe en realidad ñan, Jehovándi ñane honrado hína la japagávo chupekuéra. Upeichaite, no? Entonces heta mba'épe ikatu hína ñane honrado. Ha pe otro porandu he'i, mba'épepa ideprovéchota ñandéve ñane honrado ramo. Eh, hermano Fulgencio. Ñane honrado ramo ningo eh, umi ñande rapicha ñanerendúva o si no ñane hénte térã ñañe'ẽvandi ojeroviavéta ñanderehe. Pero más que eso avei ñamoporãta hína Jehovápe ha pe enseñanza jagueraháva ñamoporãta avei. Upeichaite iporãiterei. A ver, hermana Irma. Otro beneficio jaguerekóta ñande ñane honrado ha'e ñane conciencia potĩ Jehová renondépe. Upeichaite, ajépa entonces ñane conciencia ipotĩta hína. Entonces ko'ág̃a ikatu jahecha imiẽ jahávo, no? Ikatu hína mba'épepa hína ñanepytyvõ ñane honrado ramo ha mba'éichapa upéva ombovy'a hína Jehovápe. Avei jahecháta hína umi situación tekotevẽhápe jahechauka ñane honradoha. Entonces pe punto 4 he'i hína ñane honrado ramo ñambovy'áta Jehovápe. Jaleemína ko'ág̃a así Salmos 44, 21 ha avei Malaquías 3:16. Salmo ikatu olee Uriel ha Malaquías Jorge. Ndopillamo'ãi gua'u piko upéva Ñandejára? Ha'e ningo okuaapaite la oĩva entéro umi hénte korasõme. Upe tiémpope umi orrespetáva Jehovápe oñemongeta oñondive, káda uno pe iñirũ ndive ha Jehová osegi hendu ha oñatende hesekuéra ha oñepyrũ va'ekue ojeskrivi henondépe peteĩ lívro orekóva umi hénte réra. Umi mba'e imandu'átavare upépe ojeskrivi mávapa okyhyje ha orrespeta Jehovápe ha ojepy'amongeta hérare. Muy bien, gracias Mandela Ovalle pende lectura porãitére. Entonces, ikatu ñambohovái pe porandu he'íva, Mba'érepa nde ere neiporãiha ñapensa ikatuha ñambotavy Jehovápe? Mba'érepa nde ere? Hermana Nilda. Naiporãi ajépa ñapensa ikatuha ñambotavy Jehovápe, porque he'iháicha Salmo 44, 21-pe he'i ha'e ningo oikuaapaite la oĩva entéro umi hénte korasõme, así que Jehovápe ndaikatumo'ãi oĩ nde ñambotavy. Upeichaite, iporãiterei. Ha pe ótro porandu he'i, Mba'éichapa nde nde ere oñeñanduha Jehová ohechávo ja'eha la verda ijetu'úramo jepe jajapo upéva? Ámbar. Y se sentirá feliz porque eso es lo que él quiere. Upeichaite, no? Ha ikatu hína jahecha pe imagen jarekóva pépe hína ajépa, pe ilustración, no? Pe mitã ha peteĩ túva hína. Mba'épa ojapo hína? A ver, hermano Roberto. Jahecha hína oparandu mba'épa la oñohẽ pe vaso-pe pe cómoda ári oĩva. Jahecháke pe mitã he'i la verdad itúvape. Ha Ñandejára la verdad Jehová ovy'a ñanderehe. Ha upéicha la túva avei ovy'a la ja'e la verdad peteĩ itúvape. Upeichaite ajepati mitã he'iháicha itúvape, la verdad ovy'a hína ajépa ha ñande ja'éramo Jehovápe avei, upeichaite nda'éiva ovy'a. Iporãiterei. Jahechamína ko'ág̃a pe punto 5 he'íva, siémprekena ñaneonrrádo. Oĩ heta he'i opensáva ndaikatuiha ñaneonrrádo siémpre opa mba'épe. Péro ikatu jahecha peteĩ vidéo ohechaukáva hína upéva, ajépa. Upéi Javi. Hola Jorge, mba'eteko? Tranquilo, mba'eteko la trabajo. Oikoite ko máquina. Nde, mba'éiko ñande pedídogui? Ehechamína chéve. Ah, jahechána. Ho'áta hína ndehegui. No, tranquilo, atopáma. Te bárbaro che rã. Ha upéi, mba'éiko oiko? Jarevisami, nde edesenchufa ñande. Sí, sí, ha jahecha mba'épa la oikóva. Okái vera che rã. Ha'éta ijeheguínte oñembyai hague. Nde, Jorge, aníkena emombe'u mba'e Víctorpe. Péro jajoguaramoiténgo ko mákina. Mba'éichaiko la ha'eñónte oñembyaíta. Oikónte voíko. Ha ñahetũiti hese la café. Ambe'úta Víctorpe. No, ma'ẽko ijapóta upéva. Ore ndoro'emo'ãi avavépe, avápi oikuaáta. Kóa ko la mákina hepyve jaguerekóva Jorge. La nde remombe'úrõ Víctorpe, upéva ho'a vaíta nde che ra'a. No, tranquilo. Chéngo la ajavýva. Aexplikáta chupe. Tekotevẽ ñamomba'apo jey ko mákina. Amo ipahápe, Víctor omomba'eterei che sincero haguére. Ha ndaha'éi voi ha'e añónte. Mba'eteko, mba'e la cortina che ra'a? Marco oikuaase avei mba'érepa ajapo upéva. Ha upéicha rupi ikatúkuri apredika chupe. Iporãiterei ajépa pe video. Ikatu avei jaleemi che ndive ko'ág̃a pe Hebreos 13, 18 ha upéi ikatu jaexplicar una situación, no? Oikóva hína. Hebreos 13, hermano Miguel. Peñemo'ẽ memékena orerehe, rojeroviágui ore conciencia ipotĩha ha hi'aiterei oréve roiko hekópe opa mba'épe. Gracias, Miguel. Entonces, ko'ág̃a si ojépa, según pe video pe texto ja jalee va'ekue, ikatu jaexplica mba'éichapa ikatu jahechauka ñane honradoha ñaime jave ñane familia ndi mba'e. Mba'éicha ikatu hína jahechauka. Hermano Fulgencio. Ñañe'ẽrõ la verdad ha ñane sincero va'erã ojupe ñane familia ndi taha'e mitãva térã kakuaáva térã ñane rembireko térã iménandi porque upéicha oĩta unidad la familia-pe ha ndaiporimo'ãi desconfianza. Upeichaite, iporãiterei. Ha avei pe otro punto no hína pe ñane trabajohápe térã colegio-pe, no? Marta, Marta de esa. Ha jahechakã ñane honradoha, por ejemplo, ñande trabajohápe o, o colegio umi mitã, jahechakáta hína pe ñande honrado ñande ñane diferenteha umi lo demás ha oconfiavéta avei ñande rehe hikuái. Upeichaite. Entonces hína ajépa mba'éichapa ikatu hína jahechauka ñandéve alguna situación, no? Hermana Estelvina. Trabajohápe, por ejemplo, a veces jahechána umi obrero oĩ jave jefe oĩ patrón upépe ha'ekuérantema la iguápova ha oho katu ha ja oholgaseáma. Upéva ndaha'éi honradez ogueraha algo porque otopa upépe tirado o lo que fuera, no? Ha colegio-pe katu umi mitã ojapo porãve ideber ha ndokopiáirõ ótrogui, por ejemplo, upépe iñhonrado avei hikuái. Upeichaite ajépa iporãiterei. Térã otra situación-pe mba'épe ikatu jahína ja'e, no? Hermana Nora, Nora Villalba. Ha ikatu heta situación-pe ñande este ñande vecino-kuérandi oje'éma haguéicha ñande familia-pe porque ñande jaikuaára que la gente nos observa mucho omaña ñanderehe todo el tiempo. Entonces ñande inclusive jahárõ por ejemplo jajogua almacén-pe ikatu ome'ẽvai ñandéve ñande vuelto ha ñande ja'e'arã la este la almacenero-pe no eme'ẽvai che la che vuelto. Entonces y devolver lo que realmente nos dio, ¿no? Así que porque la gente omañaiterei ñanderehe mba'épa jajapo, mba'éichapa la mba'épa ja'e, mba'épa jajapo, es una manera también de dar testimonio, ¿no? Al respecto. Upeichaite, iporãiterei, porque ja'ekuaa hína jepa, ma'erã nochehechái. Katu una buena ocasión ajépa. Pero jahechahaguéicha jepa alguna vez ajepillái pero siempre oĩ hína ñanderecháva. Upévare pe punto 6 he'ína ñane honráramo ou porãta ñandéve voi he'i. Ñepyrũrã ikatu ñapensa ñane honrádoramo opa mba'épe ikatu hína ñane problema. Pero con el tiempo jahechakuaáta upéva añetehápe ou porãitereiha ñandéve. Entonces ikatu jaleemi chendive he'íva Salmos 34, 12 ha 16. Hermana Karina. Máva piko ndoikoséi heta tiempo tranquilo porã ha vy'ápe. Upéicharõ jepe, upéicharõ rejokokuaava'erã nde juru, ani hag̃ua ere ivaíva ha ani reiko ndejapu. Emboyke ivaíva ha ejapo iporãva. Ejapo ikatúva guive oĩ hag̃ua py'aguapy ha eñeha'ã siémpre ejogueraha porã nde rapichándi. Jehová omaña umi hembiapo porãvare ha ohendu ojerure jave hikuái oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Péro Jehová oñemoĩ umi iñañáva kóntrape, ha'e ohundíta chupekuéra ha avave naimandu'amo'ãi hesekuéra. Gracias, Karina, pende lectura-re. Entonces, según pe texto, no? Ikatu hína japorandu he'íva, Mba'érepa ikatu ere reiko porãvetaha ne honrado-ramo? Mba'érepa ja'ekuaa? Sí, hermana, ñane visitaba. Ápe Pablo, acá, la hermana de amarillo. Mba'éicha nde réra, hermana? Rufina. Ha jarekótango peteĩ conciencia potĩ ha avei jaikuaáta ñambovy'átaha Jehovápe la ñande áytope, pórke he'i ha'e ohenduha hína pe hembiapo porãvape ha ndochaiha pe noñandáva. Upeichaite, iporãiterei, gracias mante. Ha avei ikatu hína jahecha pe ilustración orekóva ñande guíape, no hína? Pe primer punto he'ína, peteĩ matrimonio-pe mokõivéva iñonrádoramo ojegueraha porãvéta, ajépa? Ha pe otro, pe punto B, mba'e he'i ñandéve? A ver, hermana Cande, Candelaria. Peteĩ empleado iñonrádoramo ipatrón ojeroviavéta hese. Upeichaite. Ha mba'épe ikatu jahecha pe imágenes hína, no? Pe ilustración-pe. Mba'érepa ja'ekuaa? Jahecha pe video avei, no? A ver. Marta, Marta de esa. Ha ko'ápe ohechauka ñande mba'éichapa iñonrado la ipatrón. Entonces upéva okonfia hese la ipatrón. Ha pe otro pese katu peteĩ persona iñonrado opyta porãta umi autoridad renondépe. Así que jareko heta mba'e ñane honrado hag̃ua. Entonces Jehová katuete upéva ha'e la oipota ñandehegui. Ñane diferente va. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Esperanza. Upeichaite ajépa, ha noĩse mba'épa okonoĩse mi autoridad, ojeko'ẽti testigo ajépa. Ojeikuaa rupi chupe honrado ajépa, noĩse ajépa, no kua tranquilo he'i. Noĩse nipi pe desconfianza ajépa, pero noĩse otopáramo otra persona ndaha'éiva testigo noĩse, ajépa, noĩse sa'ive ojejerovia hese. Muy bien, ha oĩramo he'íva, chéve g̃uarã ndaivaíri la ñandejapu mimíramo, ndoperhudikamo'ãi guive ótrope. Mba'érepa nde ere Jehová ndoipotaiha ñandejapu ni michĩmi voi? No? A ver, hermano Fulgencio. Pe último texto jahechava'ekue he'ína mba'éichapa Jehová ndocha'eiete umi ijapúvare ha avei he'i voi oborrataha entéro mba'e pe persónape voi prácticamente. Así es que entonces ñande iporã la ñande honrado ha ñañe'ẽ con ñane confianza, confianza, con confianza la gente. Ajépa, upeichaite. Ajépa peteĩ oñepyrũ ojapo peteĩ mentira piadosa ajépa. Ha upéva ojepoguã ohoreíma hese ajépa. Upévare jepe iñimportante hína siempre ja'e pe la verdad. Entonces jahechaguéicha ko resumen hína. Jehová oipota iñamigokuéra siempre iñonrado umi mba'e he'íva ha ojapóvape. Ikatu jajapo pe pregunta de repaso he'íva pe primero. Mba'e situación-pepa jahechaukava'erã ñane honradoha? Umi situación jahechava'ekue. Hermana Luisa. Por ejemplo, matrimonio-pe, ñande trabajohápe ha ikatu colegio-pe avei. Upeichaite, iporãiterei. Ha pe otro porandu he'i, Mba'érepa naiporãmo'ãi ñapensáramo ikatuha ñambotavy Jehovápe? Mba'érepa? Hermano Pablo. Jehová lo sabe todo y lee los corazones y, como decía el Salmo, va a borrar a las personas que no son honradas. Upeichaite, iporãiterei. Ha pe otro porandu he'i, Mba'érepa nde rejedecidi ne honradotaha opa mba'épe siempre? Opa mba'épe siempre? Mba'érepa? A ver, hermana Estelvina. Che porque ambovy'ase Jehovápe en primer lugar ha arekose peteĩ conciencia tranquila ha py'aguapy. Upeichaite, iporãiterei. Entonces jahechahaguéicha ajépa ko lección 33-pe, ñande ñane honrádoramo oguerúta hína hetaiterei mba'e iporãva ñandéve voi ajépa, pero lo importanteve hína ñambovy'áta Jehovápe. Entonces jasegíkena jajapo upéicha, porque jahechahaguéicha heta mba'e porã ikatu ogueru ñande hína, ha avei katuete Jehová ñanevendesíta. Iporãiterei la nde desarrollo ejapóva pe estudio del libro. Haimete 15 minutos, 20 minutos, pero iporãiterei porque ojedesarrolla porãiterei la tema, la información. Muy bien, lo felicita hermano de parte de avei. Ko este día añetehápe heta mba'e porã ñaanalisa. Por ejemplo, jahechákuri hína Jehová ñanepytyvõtaha ome'ẽhaichagua asignación ome'ẽvape ñandéve. Ha upevarã ñande ñañembo'ekuaa Jehovápe. Jarekórõ heta asignación, heta mba'e jajapova'erã ha ndaikuaái sapy'ánte mba'épa ikatu jajapo. Entonces ikatu ñañembo'e Jehovápe, jajerure chupe tañanepytyvõ térã algún hermano ha hermana-kuérape ikatupyrývape tañande resape'a heta mba'épe ikatu hag̃uáicha ñande ñakumpli pe Jehová ome'ẽva'ekue ñandéve pe responsabilidad. Ha jahecha avei pe purahéi iñimportantetereiha. Pe purahéi ningo Jehovápe ñamomba'eguasu. Ha upévare cada vez que jajúta reunionhápe jareko va'erã en cuenta avei pe cántico-kuéra hasta ikatu voi jalee ha japurahéi ñande rógape ha hi'ã voi ningo ñaiméramo jaikuaapa pe letra ha japurahéi jamaña'ỹre pe pe letra-re oĩva yvate. Iporãvétantema porque sapy'ánte ikatu ñajejuhu ñaneaño. Entonces ndajarekóirõ la letra ndajapuraheimo'ãi, ajépa. Pero sin embargo jajejuhu jajejuhuvaíramo peteĩ situación-pe, entonces ikatúta ñanepytyvõ pe cántico japurahéi ñande Jehovápe g̃uarã. Ha pe Cuerpo Gobernante he'iva'ekue ñandéve, claro que hesakã porãiterei pe cambio de asignación en el sentido de horario para entérope g̃uarã ideprovéchota. Así que kóa ko marzo oúvape ikatúma hína jajapo 15 horas. Entero ojaposéva precursorado auxiliar de 15 horas ikatu ojapo hína marzo-pe ha abril-pe avei. Así es que ikatu ñapensa jajapo upéva avei. Sí, la próxima semana jarekóta avei otro tema muy importante ikatútava jajesareko hína ha ha'éva hína vy'ápe ñakumpli Ñandejára voluntad. Ha pe oroku'ípe jahecháta hína mba'e ejemplo-pa oheja ñandéve umi 50.000 kuimba'e Zabulón tribu-gua. Ñaanalisána upéva ñande rógape ha jaikuaa mba'épa mba'épa he'ise hína upéva. Ha upe rire katu jahecháta pe jaiko cristiano teéicha, ñañeha'ãkena jaikuaa mba'épa Jehová opensa. Iñimportánte ajépa. Upéicharõ ja'ekuaáta ha'e oipotaháicha, péro jahecháta avei upeva'erã. Ha pe ideprovéchotava kongregasiónpe avei jahecháta ha pe kúrso bíblico la ótra semánape g̃uarã avei. Así que peteĩ alimento completo ko este día jareko. Así, opa hag̃ua entonces japuraheimi pe purahéi número 31. Ha hermano Miguel Dehesa upe rire oñembo'emíta ñandéve. Ore Ru reiméva yvágape Jehová, Ñandejára Todopoderoso. Roagradece ndéve Jehová ime oréve pe oportunidad iporãitereíva Jehová, ikatu haguáicha roñenutri Jehová en sentido espiritual, ikatu haguáicha Jehová roaprende, roaprendevéma Jehová acerca de ti, de tu propósito, acerca de lo que tienes planeado para nosotros Jehová, y de cómo podemos así también llegar al corazón de las personas. Rojerure ndéve Jehová ikatu Jehová ñaguahẽ porã la ñande róga ha umi hermano oĩva por Zoom, Jehová, que puedan aprender, puedan les pueda llegar al corazón lo que hemos aprendido hoy y así también Jehová beneficiarnos a nosotros y a las personas que nos escuchen. Rojerure ndéve Jehová avei tobendecí Jehová ñane hermanokuéra, umi cárcel, umi que están siendo perseguidos, así también Jehová como aquellos hermanos que están pasando situaciones muy difíciles, que están afrontando incluso la muerte, que puedas dar tu Espíritu Santo, Jehová, para que puedan seguir soportando y así poder seguir siéndote leales, Jehová. Roheja nde pópe esta noche, Jehová, avei ñane regreso, ñane rógape, Jehová, ha nde ra'y rupive Jesucristo roagradece entero mba'e ndéme oréve ha ro'e ndéve taupéicha. Thank you.